Taban, ɣɔw jɛ loc kɔc dhɔra, ɣɔw jɛ loc kɔc. Ci kɔc cɛ luny jɔw. Tala tɛnɛ kɔc kä kɔn cɛ luny jɔw. Kä kɔn ni mɛ kä Midwest. Kä ruac ji̱ cäŋ. Ɛmɛ ku jɔw te piny ni walɛ biɛ palä kä. Ɛn kërɛ nin bä. Ji̱ ram mɔ. Mi ci kɔn ben nɔ kɛ yɛn i̱ da̱ŋ wäl ti ya ben ti. Mɔ ɛŋ kɛ tham. Dämaar ɛn nhiarik mal mi di̱i̱t lɔŋ mal mi gɔaa lɔŋ. Cɛ yɛn ner kɛ run waŋ kä kɔ. Pier mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔŋ, pier mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔŋ. Cɛ yɛn ner, cɛ yɛ lɛr kä malɛ. Cɛ yɛn ner ci lɛr kä malɛ gua̱a̱th tëë thi̱n ɔ. Cɛ yɛn ner yɛn diaal gua̱a̱th ti kɔn tia̱a̱ thi̱n yɛn diaal. Nyakɔŋ Gatkuɔth mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔŋ, nya Gatkuɔth mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔŋ. Stephen Kiir mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔŋ. Kueth mal mi di̱i̱t mal mi, Kueth mal mi di̱i̱t lɔŋ, Kuey mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa. Cɛ ni kä mal yɛn diaal, yɛn kɔn cia ben cia cop kä 40. Cɛ lɛr kä mal yɛn diaal, mɔ cɛ ŋa kɛ tham. Mal mi di̱i̱t lɔŋ tut yɛn, mal mi di̱i̱t lɔŋ tut yɛn, ruac mal mi di̱i̱t mɔ cɛ ŋa kɛ tham, mɔ cɛ ŋa kɛ tham. Kɛ mɛ ruac ɛmɛ te gat tɛ tɔɔyɛ, so bä kulɛ ca loc weth nan te gat thin mɔ kɛ gat ni kero, kɛ mɔ ka nyin kɛn rial kɛ mɔ kero nin ni, ka nyin kɛn lɛr gɔaa ran mal mi di̱i̱t lɔŋ, ran bilion mal mi di̱i̱t lɔŋ. John Yen mal mi gɔaa, mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi gɔaa, mal mi di̱i̱t lɔŋ. Gawar Dit mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ, wan mal mi di̱i̱t lɔŋ. Gony mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. Apiel Dɛŋ Than mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔŋ, in a ram mi ci ben cɛ ner yɛn diaal, cɛ lɛr kɛ mal gua̱th na kun diaal tiathin, cɛ ner kɛ Uganda, kɛ kɛm ni kɔn diaal kä Arua, a wä manɛ kɛm ni kɔn, kɛm dan in di̱i̱t te nathin, dhɔr in cual Bialɛ, cɛ nɛn dial kä Bialɛ, cɛ lɛr kä malɛ kä Bialɛ. Cɛ lɛr kä malɛ kä Ethiopia. Mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ kä Ethiopia. Mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. Cɛ nɛr kä Ethiopia. Kä Bahir Dar, ci lɛr kä malɛ kä Bahir Dar, kui̱ mi thiek Gondari, ci lɛr kä malɛ thi̱n kä Bahir Dar, ram mi te kä Bahir Dar, ci lɛr kä malɛ, kui̱ mi wut thiek kä Gondar ni kä North, ci lɛr kä malɛ, Northern Ethiopia, ci lɛr kä malɛ, kä Gambɛlɛ, cɛ lɛr kä malɛ, in ji̱ Gambɛlɛ diaal, cɛ muc, bä loc jɔw, bä loc ni kä Addis, cɛ lɛr kä malɛ kä Addis Ababa. Cɛ lɛr kä malɛ kä Addis Ababa. Gua̱th ni kun diaal. Dɔŋ than as kuec kɛ meaning of Addis Ababa. Addis Ababa kɛ thok buny luni wä flower, the beautiful flower, kɛ flower. So, te iŋɔ la kuec kɛ jɛ, kɛ ni wä meaning. Cual jɛ Zahra, ŋɛ kɛ ni wä dɔŋ meaning Addis Ababa. A dɔŋ ŋɛ meaning lɔrɛ. Tɛ kɛ meaning mi di̱t na Addis Ababa. Yini ti kɔn ŋa̱c cɛ mi ni kɛ thok buny ni mɔn thok li̱th ni. I believe kɛ thok jalab ni caŋ yini mɛ dan, cɛ rɛ mi la cɔal kɛ jɛ Zahra, Addis Ababa. It's a flower. It's a very, very, very good name. Kä Addis Ababa. So to me, ŋa̱c cɛ jɛ gɔaa lɔŋ cɛ lɛr kɛ malɛ kä Addis Ababa. Cɛ nɛr yɛn diaal. John Tor mal mi di̱i̱t lɔŋ cɛ lɛr kɛ mal ni kɔn tiakä Addis, ni kɔn tiakä Gambɛla. Cɛ lɛr kɛ mal kä Gambɛla. Cɛ lɛr kɛ mal dhɔran di̱i̱t. Cɛ lɛr kɛ mal thar pam. Kä cɛ lɛr kɛ mal kä Kenya. Cɛ lɛr kɛ mal kä Kenya. Cɛ lɛr kɛ mal kä Nairobi. Kä cɛ lɛr kɛ mal dhɔran in di̱i̱t kä Kakuma. Cɛ lɛr kɛ mal kä Kakuma. Cɛ nɛr yɛn diaal. Cɛ nɛr kä Libya, kä Tobruk, kä cɛ nɛr kä Libya, kä Trablus, kä cɛ nɛr kä Libya, gua̱th diaal ti a thi̱n kä Libya yɛn ŋuanɛ. Cɛ nyɔk lɛr kä malɛ kä Morocco, kä Dar el Beida kä Morocco, kä lɛr kä malɛ kä Morocco, kä Ribat, cɛ lɛr kä malɛ gua̱th ni kun diaal ti ti a thi̱n kä Morocco. Kä cɛ lɛr kä malɛ gua̱th ni kun kä Maghrib, cɛ lɛr kä malɛ gua̱th ni kun diaal in ti a thi̱n kä Tunis, ram mi te kä Tunisia, thu yiër bä kɛ te kä Tunisia raar, cɛ lɛr kä malɛ yɛn ŋuanɛ diaal. Cɛ lɛr kä malɛ. Yes, new flower. Thank you so much. New flower. Thank you so much. Thank you. Thank you, Gordon. Thank you. New flower. Thank you so much. Ci ŋän lar mi ni ko ca ŋi̱n kɔn ni dan kɛ great news. Cɛ lɛr kɛ malɛ gua̱th ni kun diaal ti a thi̱n. Cɛ lɛr kɛ malɛ kä Europe ŋuɛn diaal te jiɛn ti kɔn kɛn ni niɛn kɛnɛ man cɛ lɛr kä malɛ dhɔrun dhɔran di̱i̱t kä Sydney kä Melbourne, kä South Australia bä. La kuɛ ciötdɛ gɔaa cɔal jɛ Adelaide, but the way they write it is Adelaide, but ba cɔal Adelaide. So anyway, dɔŋ kuɛ pronunciation dɛ gɔaa biaŋ a päläkä. Meaning new flower. Yes, thank you, thank you. It's a very good name in Addis Ababa. It's a very good name. New flower is a very good name. 'Cause it's shining, it's very shining. A jɛ nɔnɔ, cɛ lɛr kä mal ni diaal, cɛ lɛr kä mal kä South Sudan, dhɔran piny thɔŋ mi, kä Pangak in dit, cɛ lɛr kä mal dhɔran kä Nasir, cɛ lɛr kä mal dhɔran kä Ulaŋ, cɛ lɛr kä mal kui̱ Jikäny kui̱ mi, ni kä Luŋucok, a wä yias ni kä Bintiu, wä yias ni kä Lɛr, a wä ni kä dhɔran ni Nyuɔŋ in dit, rɛ Nyuɔŋ in dit wä ni mi, cɛ lɛr kä mal yɛn gaat Nyuɔŋ, cɛ lɛr kä mal ba yɛn gaat Nuɔrɛ diaal, gaat Bulä, cɛ lɛr kä mal, kä cɛ lɛr kä mal gaat Bul ti ŋuc cuk ilam Nuɔrɛ, kä gaat Dɔɔ ti ŋuc lam Nuɔrɛ, kä gaat Jikäny ti ŋuc lam Nuɔrɛ, Jikäny gat rɛ kek thɔŋ mi, tan kɛ Jikäny kɛ rɛw, cɛ lɛr kä mal kui̱ mi, dhɔran gua a ti thin ɔ, ci lɛr kä mal, ma ka gua du kɛ cɛ wä kuɛy ni jɛ, ɛ wä time wɛ kɛ wä, kä la gua ni wä news ba kɛ lɛr. Cɛ lɛr kä mal kä county na kɔn diaal, kä ciöt kɔn diaal ti kɔn tan thin kɔn Nuɔrɛ. Ciöt kɔn diaal cɛ lɛr kä mal, kä le, cɛ lɛr kä mal rɛy len, cɛ lɛr kä mal rɛy gan wäär, cɛ lɛr kä mal gua̱th ni kɔn diaal. Ti kɔn te cɛ lɛr kä mal kä Thiäŋ kä Lak, Thiäŋ wä ni mi kä cɛ lɛr kä mal kä Lak, cɛ lɛr kä mal kä Egypt sibit mal mi di lɔŋ ka yɛ par yɛn ji̱ Masir, kä Cairo, cɛ lɛr kä mal Khartoum, kä Somalia, gua̱th ti a thin ti a nyuur thin, kä Kosti, kä Arabic, gua̱th ti a nyuur thin. Ɛ ŋän dɛ muɔr run den tɔn dup kä motivation and awareness. Ma ka gua̱du kɛ, cɛ lun ni ɣöö nɛnɛ kuɛy ji̱, ŋa̱c ji̱, ma ka gua̱du kɛ, nhɔk ji̱, cɛ lun ni ɣöö kɛn diaal, kɛ gua̱th kɔn ti nyuɔn thin kɔn diaal. News ti wanɛ thin kä tin. News ti wanɛ thin tɛni di gakɛ jɛ nɛnɛ arbiɛ cɛ cikɛ bä raar ja̱a̱ŋ ko gakɛ jɛ arbiɛ kɔŋ cɔɔr a liay ka jɛ bar. Ca bä raar arbiɛ kɔŋ cɔɔr a liay. Känɛ jɛn. But tɛni di gakɛ jɛ kɛn, kɛn kɔŋ ka jɛ bar. A ruac lɔrä. A thuɔk ca arbiɛ ca bar. Cɛ kän. Kan nan thur arbiɛ ca jɛ kä ŋäni wu cɛ rɔ nyɔk disappear. Ka jɛ la sɛm nan ko tanin. Cɛ bi jɛ tam ciɛ jakä cɛ rɔ nyɔk cuɔl. So kɔŋ cɔɔr a liay ca arbiɛ de ca bar. Kä thin mɛ go̱r kɔn thin. Cäŋ ca bar puɔ̱nydɛ bä thin mɛ go̱r kɔn thin kɛ wun nɛ aran kumɛ. Na kɛ ni rɔ̱diɛn kɛ rɔ̱diɛn thin mɛ go̱r kɔn thin. Ɛn ja̱ŋ. But cikɛ puc ɛn garä ti kɔn garä kumɛ cikɛ duɔl cikɛ puc cikɛ kɔn ŋɔni lar nɛ ca kɔn, ca kɔŋ cɔɔr a liay ca bar. Ban te buar mi di kɔn i̱ kɔn in ŋäth ni kɛl kɛ kumɛ. Ga̱a̱ nɛ jɛ nɛ thil ram ca bar. Taban gakɛ ni jɛ liɛŋɛ ji̱n wuɔrɛ mɔ gakɛ ni jɛ kɛn kɛ wä dual kɛ puɔ̱c kä kɛ wä ja̱ŋ nääkɛ. Ja̱ŋ cɛ lo̱c kɛ nääkɛ puɔ̱c kä kɛ. So kɔn ni kɔn banɛ liŋ banɛ wɛɛ kä mi yɛ mi kuɛɛr bä rin ja̱ŋ gɔaa kä mi yɛ lɛ wä nääni yɛ mi. Ɛn nɛ ɛmi luɔth kɛ walɛ mi kuɔm kɛ nɛ bärä kɔŋ cuɔɔr a lɛy kä kumɛ ja̱a̱nä. Ca na yɛn thiaŋ bä, ca na yɛn thiaŋ kɛnɛ thiaŋ ɛ jɛ, amäni wä run, nɛy ti ŋuan thop a di ca kɛ yɛn. Ca wee kɔŋ cuɔr a lɛ a cikɛ gua̱c kɛnɛ Puɔl Nɛŋ, dulɛ diɛn mi tekä Biɛl Pa̱a̱m, jɛ no̱o̱ŋ ba bä raar, ca dɛ bä raar, ka nɔn gan men, ko cikɛ gua̱c tɛt ya gua̱c kɛn rɛy Biɛl Pa̱a̱m, ti ci wä kɛ duɔ̱p nan dee lɛlɛ kɛn. So ɛ jɛ nɔnɔ. So jɛ nan lɛ rɔɔdɛ nɔnɔ. Kɛn tekɛ kɛ differences ne kiɛn, but lo̱kɛ wä bikɛ jɔɔy ɛ kɛn. Nɔnɔ thaban, ta̱a̱ kumɛ la kurɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ wä nɛ kɛrɛ tuɔ, nɛ kɛrɛ tuɔ ta̱a̱ kumɛ. Ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal wä kumɛ jɛ thuɔl a latdɛ. So mi canɛ thuɔ̱k bi jiɛ, ɛ thuɔ̱k ca bar ɛn arbiɛ kɔŋ cuɔr a lɛy. Ca bar. Cuɔr a mi nan ciɛ nɛn mi ciɛ thur arbiɛ mi nan ram thil kɛ jɛ ɛn tädi. Ca wä käp rɛy thurbiɛl ɛ ko kui̱ tɛ kui̱ thurbiɛl ni diɛn. Kuɛ na thur bar kɛ thurbiɛl kä yin a rɔ bar. Ko tɛ kɛ thur dee nyuɔth kɛn arbiɛ bar an tɛ kɛ thur ni nyuɔth kɛ jɛ. Jɛ ni kua lo̱w ni wä a ba nyuɔth kɛn. So tɛ na kɛ evidence ni kɔ arbiɛ ca bar puc. Arbiɛ dɛn kɔn cuɔr a lɛ ca bar but cɛ kän. So according to news ti ŋa̱c ɛŋɛn ti tɔ thuɔɔ cɛ kän. News kɛ news security cɛ kän. Ba ram nan ci thur ɛ gɔaa mi dee kulɛ jɛ kɛ na ca yiɛn ca telephone naŋ. So ca ŋäc ram nan kote ten ɛn ram ti ku ca telephone dɛ wä ciɛ. So ɛ jɛ nan dee lar yɛn nɔ. Biɛ ga ruacdu ŋäcni ni jɛ ɣöö ca bar ga jɛ ji̱n ni brother dɛn ci ŋän a brother kɛ yɛn ji̱ Jubɛ kɛ ram mi cɛ lɛr kɛ kumɛ ci ŋän a brother ga ŋän ruacdu mi go̱o̱rɛ ji̱. So ti kɛ maar kɛ ji̱ kumɛ mi go̱o̱rɛ ji̱ ban ŋäcni thuɔ̱k wecɛ tuɔɔk. So kɛl kä ti kɔn ci tuɔɔk kä breaking news ti waron. Cɛ ŋuanɛ cɛ kä wä bo kä Wulaŋ, cɛ ŋuanɛ cɛ kä wä bo, cɛ ŋuanɛ wä bo walɛ mɛ kɛ tayar Nhial Jɛ kä Makal ko tayar mɛ ci la wee kä rɛy lɔ kä mɛ tayar tɛ kä Makal. So tayar tɛ kä Makal cikɛ jiɛn ko guaŋ gaŋ kɛ lɔŋ kɛn gaŋ kɛn Makal kɛ tayar gaŋ kɛn gua ko yɛlɛ kɛn kɛ tayar ko min dual kɛ kɛ lɔŋ dual kɛ kɛ pal loc kɛ wunɛ nɛ mɛ ci Makal. Ɛ wä na Jubɛ mɛ cikɛ dual thin ko ŋa̱cɛ jɛ bikɛ yiëë kɛ garä tekɛ kɛ dee Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ca kuany ti kɔn bi yiëë kɛ na. But wä diɛn Makal mɛ thilɛ dee Nuɔ̱ɔ̱r mɛ yiëë na kɛ Makal ko thin Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔak kui̱ Makal mɛ. Kui̱ Makal mɛ thin Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔak kɛ thin. But ɛn kui̱ mi wä Jubɛ mi ti Nuɔ̱ɔ̱r ti nyi ŋuan ti ca kɔk kɛn. That's why transfer yɛn bä bakɛ transfer bakɛ no̱o̱ŋ kɛ Makal bä la däk kɛ. Ɛn ni nan tini jɛn thin mi gaŋ kɛ kɛ lɔ gaŋ ni pal loc kɛ lɔŋ mi gaŋ kɛ ca muny ni tayar la wä buk mi ci bi gaat Nasir kɛn gaat Pan gak bikɛ jiɛn bakɛ buɔ̱n kɛ tayar. Derɛ kɛ guiy bä mi ci lɔw jiɛn kakɛ buk kɛ tayar alɔŋ ci buɔ̱n mɛ ca buɔ̱n ŋuanɛ mɛ kɛ Nasir ko ŋa̱c kɛ White Army ko White Army wä jiɛn White Army la wä lɛt ɛ gɔaa ŋa̱c kɛ jɛ kɛn but ko ray wä ŋa̱c kɛ jɛ kɛn wä ba cay kɛ kɛn. Bikɛ yiëë kɛ mi cɔal tik kɛ tactic ba rɔ jɔl kɛ ba la cuŋ kɛ bikɛ lɛ lɔŋ bikɛ lɛ bi dee cuɔr a wäk. Lɛn lɛ jɛ lɛn kɛ lɛ puɔth lɛn mi lɛ lɛl tekɛ kɛ tactic ba la White Army la rɛɛk ni jɛ thin. White Army la wä go̱r pa̱nykiɛn kä White Army la tɛ ko̱r ma ca ko̱r lɔŋ kɛn. That's why la bok kɛ White Army kɛn mi ci White Army ca jiɛn ba White Army ba bok kɛn. Ko̱r ŋa̱c kɛ ko̱r White Army ko̱r ma ko̱r pa̱ny ko̱r Army ci ŋɛɛny. Mɛ ram mɔ cu la man kɛn a guan. But ko̱r Yecu mɛ a jɛ ni nhɔk kɛ kɛn ko ko̱r rɛy dɛ kɛ aminɛ pal ni mɛ pa aminɛ tɛk thin ko̱r mɛ nhɔk kɛ jɛ kɛn. But ko̱r mɛ thi rɛy dɛ pal ɛ jɛn ko̱r lo̱k, lo̱k jaŋ. Jɛn kua lo̱k kɛ kɛn lo̱k kɛ ko̱r White Army kɛn ko̱r White Army thilɛ pal. Thilɛ thil kɔ thilɛ thi̱ji̱n. Thilɛ jɛ ya jɔrɔl käp ca tɔ̱ ya jɔrɔl käp jɔrɔl mɛ ya kuiŋ piny jɔrɔl mɛ ba kam ji̱ Jubɛ ji̱ thil jɛ kɛ White Army. A jɛn ko̱r nan lo̱k kɛ jaŋ kä jɛn la bo̱o̱n kɛ. Cɛ kɛ bo̱o̱n walɛ mɛ rɛy Nasir cɛ na bo̱o̱. But ŋuanɛ ka thi̱n ca diɛn yalä kä ka thi̱n ca diɛn ca naŋ rɛ jiɛn. So ŋänɛ thilɛ bo̱o̱ ti ŋuan kä thilɛ ka jɔl ti ŋuan. Ko ni gɔaa ci cap cikɛ jiɛn wi̱c kä Nasir nɛ wal. So kɛ Wulaŋ nɛ wal. So cäŋ cɛ bo̱k thilɛ mɛ thilɛ tasir ko ji̱ gaat ji̱ käny kɛ gaat Nasir kɛ cie nyɛ liɛ ca rɔ ŋäc kä ko̱r. Kɛ ga kɛ cie läŋ ca rɔ ŋäc kä ko̱r nɛ wal. Ci do̱th ni ti kɔn ni kɛn go̱r ni mi̱eth cuɛn ti kɔn ni ŋa̱c kɛ jiɛ wä tɔɔk kɛ riɛw. Cikɛ jiɛn wi̱c. Ka rɛy ruɔp ca rɔ tɔw cikɛ jiɛn wi̱c. So thilɛ mɛ tasir mɛ di cäŋ cɛ bok cɛ bi cie mëë dan ɛ pay ɛ ben mëë bo̱o̱ naath. Cɛ bi cie kɛ mëë pay ɛ ben mëë cɛ na mam bo̱o̱ naath. Cɛ nɛy ti ŋuan gaat ti ŋuan kɛnɛ man cɛ na waŋ ŋa̱c nɛ jɛ. Ci gaat jiö cikɛ nyuur kärɔɔdiɛn ca wä nɛnɛ thilɛ pek nɛnɛ. Ŋuan ɛ ɣöö kɔn ŋuan ɛ ɣöö kɔn lɛl ni jɛ kɛ lel mi te thi̱n. Kɔn wuɔ̱c ni gaat kɛnɛ man cɛ ku gɔaa. So cu ko̱r la bi na mam kɛ gaat jɛ ko̱r la mi la riɔp na. Ca ŋa̱c ji̱ kä jɛ ko̱r mɔ kä ko̱r bä kä wun nɛ lar kɛ rɛɛt bä. Ci ji̱ käny ca ŋa̱c kɛn. Ca ŋa̱c kɛn gɔaa ca lim ni ko̱r ba ca ikɛɛlɛ tuɔɔk kɛ ta lim a dee bi na wä nɛ nɛ yɛ tara kɔk kɛ tara piny kä lɛl mɛ nɔ thil jɛ nɔ nɔ ba na wä dany de ba bä nɔ thil jɛ kɛ White Army. White Army la wä ni jɛn ko̱r direct la wɛ kɛ wɛ go̱r ni guan te jaŋ thi̱n. So kä White Army thilɛ päl. So jɛn ko̱r lo̱k kɛ jaŋ cɛ ka riɛk ɛ buɔ̱n ɛ wä run ko ŋäc jɛn ko̱r ɛmɔ ko̱r mi jiɛ. Ŋäc jɛ mi White Army wä mi ci White Army rɔ wany. La ba bɛy dɛ bɛ jiɛ kɛn. La tɛk kɛ jɔrɔl la tɔy la nɛn kɛ jɔrɔl ɛ. Ko cäŋ raan UN cin ca päl ɛ White Army. La nɛn kɛ jɔrɔl piny kɛn. La nɛn kɛ jɔrɔl piny kɛn. Ba jɔrɔl ba nɛn piny mi ci White Army mi ŋɛny. Ba general ba nɛn piny. Ɛ ko̱r White Army nɔ. Ba general ba nɛn piny. Cu ko̱r mɛ la jɔl kɛ dal mɛ ca general käp kɛ ca raan käp. Ba lɛ ca bɛ jɔp ruac ni jori cie mor hallelujah ŋänɛ thin ŋänɛ ni. Ba kɔ päl ba kɔ jɛ kä kumɛ kɛ ŋu. Ko̱r mɛ thilɛ kɛ White Army. Ɛ ko̱r nɛn ti nhɔk kɛ jɛ kɛn nɔ. But ko̱r White Army ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣöö ko̱r mɛ thuɔk. Ɛ duŋ Makal Kuɔl Thiäŋ ɛ mɛ gɔaa liɛŋ ni wä Makal ca tɔ̱ duel wal ca naŋ Jubɛ a tɔ̱ duel wal. Dɔŋ ca mɛ kɛ cuɛ gɔaa cɛ kɛ ta̱a̱ ɛ tekɛ ta̱a̱ dan ɛ tekɛ Riɛk Gai Kok ka̱ ɛn ŋa̱c cɛ gɔaa. Bikɛ jɔɔc ko̱ thilɛ mɛ la kur ɣɔdɛ ko̱ kɔn diaal kɔn kɛɛl South Sudan nan thilɛ mɛ kur ɔ. Cäŋ mɛ gakɛ duŋ kɔn cuɔr alɛ kɛ ŋa̱c jɛ kɔn ta̱nɛ kɛ South Sudan kɔn diaal. Kɔn diaal kɔn Nuɔr liɛŋ nɛ rɔ̱dan kɔn diaal ŋa̱cnɛ mi ci tuɔɔk kä ŋa wal mɛ. Raan ci la bun nɛ nɛ ɛmɔ muɔnɛ wä ga̱a̱nɛ walɛ bi Nuɔrä bi na diaal wä dɔ̱ŋ a thuɔ̱. No, no, no. Ŋa̱cnɛ rɔ̱dan ŋa̱cnɛ wä ŋu mi ci tuɔɔk dhɔr ŋa wal mɛ. Ɛn ɣöö ŋa walɛ mɛ ci ŋu tuɔɔk kä jɛ kä ci ŋu cam ɔ nɛɛrɛ Jubɛ. Ŋa ci ŋu tuɔɔk kä jɛ walɛ ci ŋu tuɔɔk ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal thimɛ kuɔ̱cnɛ. Raan ci la bä na bä mɛr wun bä na bä lar ka yi wala yi nɛ kɛn tuɔɔk ka yi ni ja̱a̱n ŋäcnɛ kɛ nɛ wunɛ. So kɔn kɛl. A raan ci la bä na bä lar ka yi no ca kɔ bi dhɔ. A raan la ben jɛn bä nɛ bä la thuɔ ba kula pa̱a̱rä jɛ kä ɣöö ram mɛ jaathin. Lakin bi nɛ bä lar ka ci nɛ bi nhɔ. Duɔ Makal Kuɔn ka yi ni liŋ. Bɛ go̱rä walɛ kä garä Bulä ti kɔn ŋa̱cɛ kä gat bi tiɛw pany ti ŋa̱cɛ wun ti thieenä kɛ jɛ. Bɛ ti ni karam biŋä yɔr kɛnɛ walɛ biŋä jiɔn duɔ Makal a thuɔp pu jɛn ɛn Makal tɛ bi lual ko kɔn diaal kɔn kɛl. Ran ci la bun mi ca duɔ lar nɛnɛ dɔŋ ram mɔ kä ca bi liŋ no kɔn diaal kɔn kɛl. Tɛ Buli gɔw kä tɛ kɛ Buli jiɛ. Tɛ kɛ lak ti jiɛ tɛ lak ti gɔw. Tɛ thiäŋ ti jiɛ tɛ thiäŋ ti gɔw. Tɛ kɛ ga wäri jiɛ tɛ ga wäri gɔw. Tɛ kɛ dɔk ti jiɛ tɛ kɛ dɔk ti gɔw. Tɛ kɛ jikäny ti jiɛ tɛ jikäny ti gɔw. Tɛ kɛ lee ti gɔw tɛ kɛ lee ti jiɛ. Tɛ kɛ thut wälɛ kɔn diaal tɛ kɛ ɣa̱a̱ ti jiɛ kɛ ɣa̱a̱ ti gɔw. Tɛ kɛ nyuɔŋ ti jiɛ kɛ nyuɔŋ ti gɔw. The same thing. Mänɛ kuth kɔn tɛ kuth Nuɔ̱ɔ̱r ti jiɛ. Nhɔk ni mi̱eth kɛ nhɔk ni näk Nuɔ̱ɔ̱r kɛn kɛ kuth ti gɔw ti tɛ̈r kɛ duŋ Nuɔ̱ɔ̱r kɛn. Dee raan tɛ kuoth puɔ̱nydɛ gaŋ Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ jɛ kɛ ram in tɛ kuoth gaŋ ni puɔ̱nydɛ gaŋ ni kuändɛ ni guic ni kuändɛ. Tekɛ rɛydan ti diaal tɔ. Cua la buɔ̱n nɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r ku tëë nɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ cɛ jiɛk kɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ cɛ ɛ ka̱y liŋ mi kiri liŋ ji̱n. Ɛ kä ŋu dee liŋ ɛ dee wä liŋ ɛ dee tɔaŋ kä ŋu dee wä ŋa̱c yɛ ŋa̱ wä kä ŋu dee wä ŋa̱c yɛ nya tuɔɔyɔ kä ŋu dee wä ŋa̱c yɛ da̱wɔ kä da̱ Gabriel ɔ kä ŋu dee wä ŋa̱c yɛ ŋa̱ no cɛ jɛn. Kä ŋu dee wä ŋa̱c yɛ nyi̱i̱th ruac ɛmɛ cɛ jɛn gua̱dɛ ŋa̱c nɛ kɛ kɔn diaal wä ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ. Raan ci la bä bɛ wä bɛ na bɛ mislead no. Cäŋ ni ŋä dɛŋ mi la pa̱a̱r ruac la juɔc yɛn ɛmɛ ka̱c jɛ. Ɛ bɛ wä ca ni go̱rɛ ɛ wä ŋa̱c jɛ wä cäŋ ni ji̱n dɔŋ ciɛ jɛ bin ni ji̱n kɛ dɔŋ ciɛ ŋa̱c bin ni ji̱n kɛ dɔŋ ci yɔ̱a̱t bin ni ji̱n. Ɛn kɔam tɛn ni thiee kɛ jɛ ti tɔni ji̱ ciëndiɛn ti bɛ la thuɔ. Tɛn ni ria nɛn kɛn jia ŋa̱c kɛn ca riɛ kɔŋ ca bar thi̱n. Ciɛ nɛn ca la ni lɔrä wa la ni jɛ kɛ ca wee go̱rɛ jɛ kä ci kɔn ji̱ news kɔ la go̱r kɛ ni thu nath no kɛ ni ti ti kɛ nyin cieŋ ŋa̱c kɛ kɛ tuɔɔkɛ. So jan dee bɛ la yɛn wee nɔ. Kɛnɛ ko̱r nan te rɛy min te rɛy lɔkä. Ŋuan ka thi̱n, ŋuan lɔkä ka thi̱n. Anytime dee kɔn fa jaw kɛ good news. Anytime from this mɛ walɛ mɛ banɛ ma ini thi̱n walɛ. Walɛ mɛ banɛ ma ithin. So banɛ ma ithin kä banɛ wä tɔa thi̱n. Ŋuɔdɛ ram mi ci lɔa gɔɔ cɛ rɛ kɛ ram mi ci ŋu gɔɔ cɛ ram mi ci kuac gɔɔ. Ram mi ci lɔa mi ci gɔɔ cɛ ram mi ci kuac gɔɔ. Bɛ tekɛ ups and down puc lakin ba kɛ rial kä gɔaa ni mu ci duɔɔr gɔaa ni wä cɛ kɔn cɛ kɔn first cɛ kɔn ci ti jiek kɔn jɔɔy duɔɔr gɔaa ni ci ti jiek kɔn jɔɔy bi ku liny. Cäŋ nɛ rɛy mi ciɛ jiek wä cam mi jɛ mi ciɛ rɛ mi thilɛ cɔw ci cɔc jɔn la wä cuey. Lakin rɛy mi nɛ ni cɔw kɛ bikɛ liny, cɔw kɛ bikɛ liny, wi̱i̱ mi liny kɛ wi̱i̱ kɛ mi̱eth, wi̱i̱ mi liny kɛ cɔw. Gɔaa ni wä cɛ tuɔɔk nɛ tädi mɛ wun nɛ ca nɛ lɔat ti kɔn rɛy dan kɔn ni jiek rɛy ca nɛ kɛ ŋal nɛn. Ɛ ŋut ɛ kä ko̱r kä na advance kä na wä nhiam. Cɛ gɔaa ni ɣöö ca nɛnɛ kɔn ti kɔn ti tɔ̱ nɛy ti jiɛ ti kɔn rɛydan ti kua lɛl mäni cap kumɛ. Gɔaa ni canɛ kɔn ŋa̱c ni cap kɛ ɛn kumɛ ɛn ŋut ɛ kärɛ cap kɔn ni ŋa̱c. Gɔaa ni canɛ kɔn ŋa̱c ni cap kɛ ti jiɛ kɛ nɛ kɔn ni jiɛ nɛ kɔn ni kɔakɛ ti wa nuɔ̱n ni nikä. Gɔaa ni canɛ kɛ kɔn ŋa̱c mä gua̱a̱ la bekɛ mä duɔ̱p la jäl kɛ gɔaa ni canɛ kɔn ŋa̱c. Gɔaa ni ɣöö ci kɔn kɔn ŋa̱c ni kɛ duŋ ca kɔn ŋa̱c ni kɔn derɛ jiɛ. Duŋ ca ŋa̱c ni kɔn, duŋ ca kɔn ŋa̱c ni kɔn derɛ jiɛ. Sa ɛn jɛ ruac mum ca lɛl a nun gɛn mɛn ŋa̱c jɛ. Kua nun gɛn mɛn ŋa̱c ni luɔt yɛn kä Jubɛ. So duŋ ca kɔn ŋa̱c ni kɔn ɛ kɛn ja̱a̱ŋ derɛ jiɛ kɛ kɔn. But kulɛ kɔn canɛ kɔn ŋa̱c ni kɛ ka kɔn ŋa̱c. Ca kɔn ŋa̱c ni ku, canɛ kɔn ŋa̱c ni ko̱r yɛn. Ka ko̱r an ka yɛ ŋa̱c. Ko̱r wa ya mi kan ŋa̱c kɛn kan study. Ca muc ni ko̱r SPLA ɛ wal, mëë la nyieny kɛ naan ɛ wal, mëë la jäl kɛ naan ɛ wal, jɔr lɔ tëë wal. Ca ŋa̱c kɛ jɔr lɔ tëë wal kɛn. Ŋa̱c kɛ mɛ tactic ni kiɛn. Ko̱r ŋa̱c kɛ ci tëë kɛ kɛɛl ko̱r ŋa̱c kɛ wuɔth kiɛn. But mi däk kɛ ko̱r wa ya mi, ca jɛ ŋa̱c kɛn. Kuec kɛ wuɔth wa ya mi, kuec kɛ jal jäl kɛ wa ya mi kɛn. Kuec kɛ tactic ni wa ya mi kɛn. Jɛ nan ca, jɛ nan dual kɛ wa ya mi. But ko̱r mɛ la naŋ kɛ la ko̱r dee ni mɛ. Ma kɛn kɛ dee ni, te kɛɛl kɛ SPLA mɛ dan. Kɛ ji̱ dɔaar kɛɛl ŋa̱c kɛ rɔ̱diɛn jɔrɔl ŋu mɛ dan tɛ kɛ SPLA jɔrɔl ŋu mɛ dan ɛ captain kɛ SPLA mɛ jɔrɔl ŋu mɛ dan ɛ maladhim kɛ SPLA jɔrɔl ŋu. Ŋa̱c kɛ rɔ̱diɛn, kä ŋa̱c kɛ tactic ni kiɛn. Kä ŋa̱c kɛ gua̱a̱n an ɛ pek ŋɛny ram ɛ thi̱n. Ŋa̱c kɛ ram mɛ mi wa muc kɛ yio̱w bɛ kɛ nhɔk. Ŋa̱c kɛ rɔ̱diɛn ko̱ kɛn cikɛ te kɛɛl for long time. Ŋa̱c kɛ rɔ̱diɛn ram mɛ dhol lɔkä mɛ a jɛ kä yio̱w rɛy lɔkä derɛ gɔaa. Ram mɛ dhol Pangak mɛ ca muc yio̱w ni derɛ gɔaa nhɔk yio̱w. Ram mɛ ciek ɛ guäth mɛ dee kä muc gaat kɛ muc yio̱w dee kɔ. Ŋa̱cɛ kɛ kɛn. Lakin White Army ca jɛ ŋäcɛ kɛn kuɔ young generation mi jiɛn mi kui̱ rɔɔdɛ kɛ wudi ŋäcɛ ni mi lät ɛ lap jɛn. Tactic ni kiɛn cakɛ lat ji̱ White Army. Ɛn wä tactic ni ŋuanɛ wä kɛ di generation ɛmɛ ko̱rɛ tɛɛrɛ jɛ di ca ŋäcɛ kɛn. That's the problem in an kua face ja̱a̱ŋ tɛn go̱r kä wä baŋ White Army mɛ ko̱rɛ tɛɛrɛ jɛ di. White Army mɛ ɛn duɔɔr jäl kɛ di. White Army mɛ ɛn duɔɔr bɛ kɛ wä ni kä White Army duɔɔr tekɛ wä ni kä jäl kɛ di ɛ jɛ ni gäykɛ. Ɛ jɛn in gäc ji̱ Jubɛ. Duŋ ŋa̱c jɛ la wa bokɛ ri̱i̱n nhial ɛ ko bokɛ ni dɔɔrɔ kɛn ko kua thiöm ni jɛ kɛn ba wian mɛ bä ɛ kɛn guäth mɛni yi tä guäth mɛni. White Army mobile force. Ɛn wä ɛ force mi la wä go̱r ni gua̱th ti kɔn ti gua̱n tɛɛr thi̱n ca ŋäcɛ kɛn. White Army waŋdɛ tɛɛk ɛ gua̱n tɛɛr. Waŋdɛ cɛ tekɛ kurthi. Waŋdɛ cɛ tekɛ wä nɛ ba nɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Waŋdɛ cɛ tekɛ wä bi nɛ mi̱th. White Army waŋdɛ tɛɛk ram mi näk man kɛn gua̱n tɛɛrɛ. Waŋdɛ White Army tɛɛk ɛ gua̱n tɛɛrɛ. Ram mi näk gua̱n kɛnɛ man. Cɛ tekɛ ɣöö kurthi, bakɔ moc kɛ kurthi, bakɔ moc kɛ ni ci nyɛŋu kɛ bieyni, bakɔ moc kɛ yio̱w, ci White Army te thi̱n. Waŋ wi̱c White Army cɛ te thi̱n. Ci wi̱c nɛɛnɛ kɔn White Army ŋa̱c wi̱c cɛ tekɛ bieyni, cɛ tekɛ ɣöö bakɔ moc position, cɛ tekɛ ɣöö bä rɔ jɔl cu, cɛ tekɛ ɣöö bä ja̱l bä rɔ gɔ̱. No, no, no. Cɛ tekɛ White Army, no, no. White Army gaŋ ɛn man kɛnɛ gua̱n, kɛ gua̱n lendɛ. Guɛy ɛ ŋuni mi na ya ŋuni gaat. Rɛy gan wäär ba nhɔk gan wäär a pɛn gat wec wäär jɛn dol carɛ jɛn gat ti kɔn in ca ŋuɔ̱t. Kɛn mäni kɛ dɔŋ ti kɔn in ca ŋuɔ̱t yɛn dɔŋ ti kɔn yɛn thikɛ gatkiɛn. Dɔŋ ti kɔn yɛn thikɛ cie manäkiɛn. Dɔŋ ti kɔn in ca ŋuɔ̱t yɛn thikɛ gatkiɛn. Dɔŋ ti kɔn in ca ŋuɔ̱t yɛn thikɛ ran gat nyaadɛ. Dɔŋ ti kɔn in ca ŋuɔ̱t kɛn ga wäär rɛy gan wäär yɛn thilɛ ga wäär mi maar kɛ jɛn dɔŋ na mi ti nɛy rɛy Jubɛ. Yɛn thilɛ ga wäär mi maar kɛ jɛn mi ti nɛy rɛy gan wäär. Dɔŋ ti kɔn in ca nä tekɛ kɛ gatkiɛn tekɛ gan gankiɛn. Na nyuurä kɛ duɔ̱ɔ̱p inan ba luny jɛ ko̱n nuɔ̱ɔ̱r mi ciɛ mam la wä nyuur bä wen ɛn ko̱r mi ba lɛl di White Army la wä nyuur gaar ɛn cɛ ku cop ni gat ŋän man ɛ kuan nɛ gatkiɛn go̱o̱r kɛn mankiɛn. Ɛn tɛr pany kɛn ɛ go̱o̱r ɛn ja̱a̱ŋ bia wi̱i̱ di liŋ ma luek a wäär bia wi̱i̱ di liŋ ja̱a̱ŋ. Nɛnɛ duŋ White Army ɛmɛ la jual kɛn ni kɛ la̱t ni mäth ba kap. Ciɛ mi la rɔl kɛ ni jɛ duŋ White Army jɛ nɛn a gaŋ dɔr ki̱i̱r la wä kɛ nyuur dee dɔaar ba rɔ moc kɛ ca̱p ji̱n ba lɛl kɛ kɛ duɔ̱p na ba jiɛk ni gua̱n tɛɛr. White Army liɛŋɛ jɛ gɔaa guiy ni gua̱n tɛɛr. Cɛ guic ni pa̱nykiɛn ca guic ni pa̱nykiɛn. Ci thil kɛ jɔrɔl ba wä ba moc kɛ guɔ̱r ba wä ko̱o̱k ni gäi kɛ White Army ca luäŋ kɛ ko̱o̱k. Min gäi kumɛ Kiɛɛr kä gäi ja̱a̱ŋ White Army ca luäŋ kɛ ko̱o̱k ko̱o̱k kɛ ŋuanɛ. Dunia mi ca lo̱o̱k kɛn ca lo̱o̱k kɛn ca kɛ luäŋ kɛ ko̱o̱k ni ba kä wä ko̱o̱k ba ŋuan di mu yio̱w ba kuäär cual ji̱ ni ti kɔ lɛl kɛ ti wä kuäär ŋuanɛ rɛy lɔkä ti wä kuäär ŋuanɛ kä pan gak ti wä kuäär ŋuanɛ ba wä go̱r ni kä ca kɛ jiäk cɛ la nyɛn ko̱o̱k White Army gɛr kɛ kuäär kɛ cäŋ kɛl dee gɛr ɛn kuäär mi cɛ wä lä ti jiɛn kuäär dee gɛr gɛr jɛ within one night. Ko kuäär mi jiäkä White Army ciɛ go̱rä bɛ ko̱r bɛ pen ba gɛr ba jiɔ ŋulɛ lɛ nyurɛ ŋulɛ wä ko ciɛ kuäär ma te guɔr ciɛ kuäär ma te yio̱w ciɛ kuäär ma go̱r kurthi ciɛ kuäär ma kapkɛ ci ta̱a̱n tekɛ jɔrɔlɛ ciɛ kuäär ma la cakɛ no̱ŋ pi̱w kɛ tëër no̱ŋ kɛ cay kuäär yɛn mi̱thɛ dɔɔr kɛ na kɛɛl. A jɛ dee lar yɛn nɔnɔ kuäär White Army ɛ gat wec. Kuäär White Army ɛ gat wec kaŋ ɛn wec. A jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl.